Nos a kaba di raportá entradanan te ku luna di mei en as we speak nos ta bezig ta serando luna di yüni pa nos tin un bista kon a bai ku e promé mitad di aña. Si nos zoom in bo por bisa den e tópiko spesífiko di toeristenheffing nos nos ta raportá pa te ku luna di mei 2025 un 47 mion na entrada pa gobièrnu i spesífikamente pa ATA sui generis i tambe pa TPF tin un entrada di 65,4 mion i 2,5 mion florin na toeristenheffing. Toeristenheffing manera ta konosí ta e gran parti ta wòrdu kargá dor di nos hotelnan kaminda turistanan ta hospedá, pero tambe nos no por konkluí ku e Airbnb esnan ku ta Airbnb un apartamento òf el a bira manera un tópiko den komunidat. Tin diferente tipo di plataforma, laga nos pone asina. Airbnb ta un di e plataformanan kaminda ku bo por pone un apartamento òf un kas na hür pa un turista òf lokalnan tambe, pero tambe bo tin Bookings.com, bo tin Expedia, bo tin diferente otro tipo di plataformanan ku ta wòrdu usa. E desafio riba e tereno aki ta pa por yega na un number di tur, bo por bisa e listings tambe nos ta bisa na ingles, ku tin ariba e tereno aki. Nos ta den komunikashon hopi estrecho i den kolaborashon ku ATA, kaminda ku nan ta usa un tipo di software ku ta, ban bisa, scrape tur e websitesnan aki, por duna un bista di kuantu listings i kuantu adrès tin, kaminda ku nos ta kompará e database di ATA i e database di Departamento di Impuesto. Esakinan ta kolaborashonnan ku ta ankrá den un MOU, den un convenant kaminda exchange of information ta, ban bisa, tin e lead den esaki. Departamento di Impuesto a usa e data ku ta tin kaba di ATA i nos a kompará kiko ta un mismatch òf un match den nos sistema i nos a yega na un number kaminda ku nos ta bai spesífikamente pa registrá, bo por bisa, e propiedatnan akinan. Un hende ku ta pone un apartamento òf un kas ter huur ariba un plataforma lo mester tene kuenta ku e lo hañ'é ku kobransa di impuesto. Dus nan no ta liber di impuesto, pero sí e ta un deber di kualke kontribuyente ku ta generá entrada pa por paga su impuestonan ku ta akoplá na e aktividat ekonómiko aki. Por ehèmpel, si mi ta verhuur na un turista, lo mester paga toeristenheffing i BBV. Si un hende lokal ta keda den e apartamento òf e kas, den e kaso einan sí tin un eksepshon a base di lei ku no ta paga toeristenheffing ni BBV ariba e entrada generá. Depende ki tipo di aktividat ekonómiko tin, nos ta wak kasnan ta wòrdu verhuurd pa fiestanan, pa eventonan, pa bruid, pa risibimentu, etcetera. Si e ta un aktividat ekonómiko regular, kaminda ku bo ta partisipá meskos kualke otro negoshi den nos ekonomia, tambe un kontribuyente lo por hañ'é ku kobransa di BBO. Si e kontribuyente tin su negoshi ku e kas ta den e, bo por bisa, e bukinan di negoshi, e lo por hañ'é tambe ku winstbelasting i si e ta un persona individual e lo por hañ'é ku entrada di inkomstenbelasting, lo mester wòrdu raportá tambe den e formulario.